yn ôl I chi at Gylch y Defaid ac at adran y brydau cyfandirol pyr. A Malcolm Evans o Landysel nawr, dwi wrth fy modd yn y dosbarth yma, Texel Glas. Mae nhw'n wledd i'r llygad, yn dyn nhw? Di, a mae'n fryd sydd yn dod mwy poblogaidd bob blwyddyn. Os rhywbeth, mae'n fryd sy'n cymeru drosodd wrth rai o'r Beltex a'r Texel. Mae gyda ti bopeth, mae gyda ti corff, lled, beth I ti'n chwilio am. Ond yn ogystal, mae gyda ti'r lliw hyn, a mae'r bryd hyn yn cael ei ddefnyddio'n drwm ar yr dosbarthiadau croesfryd. O achos y lliw, ti'n cadw'r di ar glas. Mae'n fryd poblogaidd. Wel, fel mae'n digwydd, mae cwpl bach gyda ni adre nawr. Wedi mentro mewn? Wel, mae Sioe yma bod I mentro. A mae rai fi bido cymeryd y clod am hynny. A maen nhw'n rhwydd I wyna, digon o lath dyn nhw. A sy'n dowt, y rheswm pam maen nhw'n boblogaidd yw o achos dyn nhw ddim mor galed I fridio a beth yw rhai o'r brydiau eraill, a fi ddim I bwynto dim byd mas, ond rhai o'r brydiau maen nhw, Asgwrn ffein iddyn nhw, Mae hwnna'n help. A pen bach yn slick yn dweud. Ond mae gyda ti'r corff, mae gyda ti'r ansawdd yn yr ynifel. So, pan mae'n dod I oen cigydd, ti'n taflu'r gos bant, wyt ti? Ond mae'n helpu wyna yn dweud, bod yn asgwrn ffein yn dweud. Wrth gwrs, bod y lled y ti. Ond mae fel sy'n nhw'n matiwro yn hwyrach, rhyw 4-5 wythnos oed, ti'n gweld y siap yn dod, a maen nhw'n altro. Ond bryd poblogaidd, a dwi yn reit off nhw. A mae gyd yn dechrau yn dweud adeg wyna, achos nag ych chi'n cael o'n byw I ddechrau, mae wedi canu arnoch chi yn dweud. Dim pwynt I gael o'n mawr trig yn os Mae rhaid I gael y mas, llai o straen ar y ddafad, llai o straen ar yr oen, a wedyn ni rhywbeth am y dyfodol, yn dyfod. Maen nhw'n fryd sydd yn gwneud camau mawr fel mae'n digwydd. A ni'n gwybod bod adran y brydau cyfandirol yn boblogaidd I hwnt, ond chod y Texel a'r Beltex, a dros y 2 flynedd diwethaf o'r adran yma, mae prif bencampwyr y Sioe wedi dod, yn dyfe? Ond y dosbarth mwyaf poblogaidd o fewn y brydau cyfandirol yw'r Texel Glas erbyn hyn. A dim o'na, mae'r Texel Glas, maen nhw'n cnoco ar y drws. A ti fod unrhyw un sydd ddim yn cadw nhw, sydd yn y brydiau eraill, mae gofyn iddyn nhw I symud mlaen achos mae'r rhain yn dala nhw lan yn ffast. Wel, ni'n gweld par Chris Davies Coebetra nawr Powys, a fe enillodd y brif bencampwriaeth 3 blynedd yn ôl gyda Texel Glas. Mae'n wych I weld bod y brydau newydd yma yn dod ac yn datblygu, ond hefyd yn ennill. A mae Chris yn gwybod beth mae'n moyn, a mae'n gwybod fel mae troi nhw mas, fel ti'n lli gweld nawr. Ond I fod yn deg, mae gyda ni wledd i'r llygad o'n blaen ni, a pob clod iddyn nhw. Yn gyffredinol eleni, mae prisiau wy'n wedi bod yn gos. Sefydlog yn dweud, dechrau bach yn sticky a wedyn gwella wrth bod y flwyddyn yn mynd ymlaen. Fe getho ni cam yn ôl rhyw ddaifus nôl, ond maen nhw'n dala lan nawr, wy'n ysgaf nawr wedi codi prisiau wythnos hyn, sydd yn galonogol iawn, maen nhw lan I 7 punt heddi. A ti bod, ond mae'r o'n ma yn cymeru lot o arian I ddod yn nhw i'r manyn, a felly cael yn gwobrwyo I ni am y gwaith caled. 7 punt y kilo yn amlwg, ond mae fe'n costi'n ddrud. Mae'n costau cynhyrchu ni fel ffermwr wedi mynd yn uchel, yn dweud? Wel, mae bwydydd, mae gwellt nawr, ta beth I ti'n edrych arno, mae gwrtaeth, popeth, a mae'r cwbl yn dod I fewn i'r categori na. A felly mae'r rhaid iddyn nhw fod y pris nhw nawr mwyn sicrhau'r dyfodol mewn ffordd, neu ni'n mynd I golli bobl mas o'r diwydiant. O dy ci, y fyna llwyth o ddefed i'r mart, a oedd eich prynu tractor newydd gyda'r siec. Petai ni fyna un llwyth i'r mart nawr, da ni lycus I cael set o lwynion i'n credu Malcolm. Mae llwyth o ddefed o siadog yn mynd I brynu tractor I ti. Sa'n meddwl I rhywbeth. Ond ar y nodyn yna, fe gewn ni hoi bach o Gylch y Defaid, ac fe ddewn ni nôl yn y fan I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y Texel Glas. Nôl yma Gylch y Defaid yn nosbarth y Texel Glas, adran y brydau cyfandirol yma. Sarah Gibbons yn mynd trwyddyn nhw'n gyflym nawr, ac dwi'n credu bod I wedi gwneud I phenderfyniad, Malcolm. Mae'n edrych fel ni, a 3 par yn gynta ail a trydydd, wel, Lexon ni ddim gorfod dewis, ti bod rhwngddo nhw. Nes ti llygadu rein o'r dechrau yn dyfer, 3 cynta yma? Wedes I am y 3 cynta, fi yn reit off o'r rhai Rhys Cook yn gynta. Nant y Derry. Powys. A par Sophie Long, ond nhw'n sefyll o'n flaen I reit ar y dechrau, a ond nhw'n hollol gyfartal o ran maint,
a mae'r rhych yn mynd trwy cefen, o maen nhw'n llawn cig. Mae hwnna'n arwydd da, rhych na. Maen nhw'n llawn cig. A pan oedd hi'n cyffwrdd ar y gwarter ôl, oedd hi llaw i ddim yn mynd o'r golwg o gwbl, oedd nhw'n galed. Reit hoff o'r ddoi bar cynta, maen nhw'n sefyll mas i fi. A ti'n bod y trydydd par wedyn ni... Chris Davies, Cybetran, Aberhonddu. Falle ddim cweit mor llydan fel ni'n edrych arno nhw. Na'r ddoi bar cynta, ond wedi cael ei paratoi yn wych, a dwi ddim yn siŵr a wedi Aled Grewcott wedi bod wrthi. Gyda Chris, mae Chris yn dda. 2 fistir wrth ei gwaith. O ran trimio. Ond ti'n bod, o'n i'n siarad ar rhywun yn gynharach, Aled wedi bod yn paratoi Defaid i rhywun oedd yn neud arwerthiant, a wedi trimio 120 o ddefed mewn 4 diwrnod. Waw! Mae hwnna'n fareth yn yr un an yn y defe. Waw! Ond mae'r ddoi na, maen nhw'n, i weld nhw yn paratoi o'n, maen nhw'n, fel mae'r Sais yn gweud, maen nhw'n transformo nhw, maen nhw'n feistir ar ei waith. A mwy na thebyg, oedd bob un o'r yna yn edrych fel pin mewn papur. O, spot on. Diolch o galon i ti, Malcolm, am y sgwrs. Na i fynd draw nawr i weld Rhys Cook, Nant y Deri, sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn yng Nghystadleuaeth y Texel Glas. Well, congratulations, Rhys. Well done. Thank you. Cheers. That's amazing. Yeah. This is the class to beat, isn't it? I think so. First ever time bringing sheep to the Winter Fair. And getting the red card? Yeah, over the moon, really. Beginner's luck? Yeah, maybe. No. You've been around. You've been winning at the Rye Welsh a few times in the past. Yeah, done all right, yeah. Just thought we'd have a go at the Winter Fair with a pair of lambs, and it's worked out so far, so see what tomorrow brings. Well, you've had the bug, now you'll be back again. Yes, hopefully. And then, the Honourable Judge. I can't leave a Winter Fair without talking to Sarah Gibbons. I've been missing having winners' chats with you. Because I've missed the winners' chats with you this year. I know. We always have a coach when you win, because you always win. How's it gone? How's the judging been? Oh, lovely. I'm loving it. Loving it. And that pair I've just judged. Well, hard glass, but super lamb. What's so special about them? Well, they just match so well. They handle the same. They look so hard, Oh, don't they? they are. Put your hand on that. I mean, it's just, and they're both the same. They match so evenly. To get a pair is really quite difficult, you know? I have to ask, what's best, judging or competing? Well, I don't know. It's easier judging because you always win, don't you? Hey, I'm always right. Hey? Well, as long as you don't get any black eyes by the end of the day, you'll be fine. I'm going to do a runner when I finish. Is the car started ready? Pardon? Is the car started already? Yeah, it's outside. Give you away. With a chauffeur in. Well, you're very smart anyway. Oh, thank you, sweetheart. Enjoy the rest of the judging. I will. Thank you, darling. Take care. Thank you.